Бакъо йоцуш Оьрсийчуьра Шема дӀадигина хилла 170 герга бер гергарчу хенахь Даймахка дерзо Ӏалашо ю Нохчийчуьрчу Ӏедалхойн. Малхбузерчу коалицино дола дечу каппашкахь дуьсуш ду кхин а 300 бер. Оьрсийчоьнан кеп-кепарчу регионашкара бераш ду уьш дукхахьолахь. Нохчийчоьнан бахархой кӀезиг бу царлахь, дӀахьедина мехкан куьйгалхочо. Оцу юкъанна Къилбаседа Малхбузерчу Шеман Идлиб провинци схьаяккха тӀелатаршна кечамаш беш ду президент Асад Башаран эскарш. Маца тӀелаттаргахь бу къастаза ду. Reuters агенталло хаам барехь, карарчу заманчохь Идлибна шен тӀелатарх Туркойчоьнца дийцаре деш ю Оьрсийчоь. Ткъа Соьлжа-ГӀаларчу «Мемориал» офисан куьйгалхо Цициев Аюб Европан кхеташоно дӀасадоькъу Гавел Вацлав цӀарах преми дала хьалха теттина, цо бакъонаш ларъяран сферехь бина болх бахьанехь. ГӀадужу-беттан 8-чохь дӀахьур бу совгӀаташ доькъуш барам. Еарин дийнахь 60 шо кхочур дара бакъонаш ларъярхочун, журналист Политковская Аннин. 2006-чу шарахь Москвахь йийра иза, амма тахана къастаза дуьсу, цунна герз тоха аьлла омра делларг мила ву. Нохчийчохь болх беш Ӏедалшкара харцо ловш болчу нахана гӀо динера Политковская Анна. 2013-чу шарахь Бостонехь марафонехь эккхийтар дина Царнаев Жовхар цхьаьна дешна хилла цуьнан доттагӀа Кадырбаев Диас набахтера ара а ваьккхина, Америкера Казахстане дӀавахийта кечвеш ву. ФБР-о вежарий ЦарнаевгӀар лехамашка беллачул тӀаьхьа цаьрца зӀенехь хиллачу Кадырбаевс полицига хаам бина ца хиллера. Иштта бу Маршо радион боцца хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза аьтто бу тхан сайтехь.